sujudna, nappaki no. Supaya deni layolong, makkotoro ko makkedde'i, mallempupi imangnge nappaki menre, dena nalayolong ko makkitu. Kemudian, iya mega salah. Iya ko mabbere sellengngi lao atau imangnge, aja lalo tabbere selleng idi. Aja tabbere selleng ko mabbere selleng lao tau imangnge. Mabbere selleng pi lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau. Kapang massamangngi mabbere selleng lao atau, talayolongngi tu imangnge asenna. Jadi iyamitu nadena layolong imangnge ko mabbere sellenni lao abio, nappaki idi mabbere selleng lao atau. Tapahanni, Budi? Ya, ko dia tapahangi manrasaki itu. Itu. Ini untuk, makanya majelis taklim memang itu penting, Bu. Jadi tapahang makkeda, oh, makkiro kaidan. Iya. Jadi, apa dua tellu tu hukum okko sempajangnge memang parellu irisseng. Termasuk itu, Bu, yasengnge massebbo narekko deni dapi imangnge roko. Paham ya? Jadi, ya ko lettuki masigi'e, roko ni imangnge, aja ta langsung roko. Katabbereki jolo, takbiratul ihram. Jadi, Allahu Akbar, nappa langsungi roko. Aja na tabbaca Fatihah. Iya mi ko depa nano ulue natokkong na imangnge, asalaiyanni. Salama tadapi mopi imangnge roko, massamanni menre, tokkong, de tassebbo. Ya. Jadi, iyapa nayaseng massebbo iyatu jamaae, na makmungnge, narekko de nadapi rokokna imangnge. Tapi aja tosi ta langsung tama rokok ni imangnge, langsung ni Allahu Akbar. De na takbiratul ihram, salah-salah gitu. De nattamai sempajangnge. Yattamaiwi jolo sempajangnge dengan takbiratul ihram, nappaki langsung roko. Tapi iyako sempaki bacai Fatihah malessiko silalona morekeng, nappaki katabbere makko tappa roko imangnge, aja jo taroko idi, tabacai Fatihah, tapi tapalessi banni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nappaki roko, Allahu Akbar. Aja na tatajangi makkeda, aja na takkeda, roko bana langsung, salamangka wattutta mabbaca Fatihah, wedding tabaca, tabacai, nappaki roko. Nah, itu. Jadi tapahani to? Tapi ya ko dega wettu mabbaca Fatihah, langsung banni takbiratul ihram, nappa roko. Maka semangi makkedde imangnge pole rokokna, de ta asalaiang asenna. Itu dua dalilnya. Engka nengka siddi sahabat, Bu, tapi aja mo takkoroi dia. Nah, makkedasi tu matu te toga tau kalelleang na kedona. Engka sahabatna Nabitta, naseddingi Nabitta massempajanni, mapperri-perri. Naingngerangi makkeda, "Oh, de nawedding pale te mapperri-perri ko terlambat." De to nengka idi talari ko terlambat ki. Aja talari, natteang Nabitta. Natteangi. Jadi makkeda, "Iya ko terlambat ko aja mo mulari, jalan sebagaimana biasanya. Apa iya tu mulari nacciori ko setang. De mulle khusyuk e katabbere." Iya. Nasaba memang, ya kan begitu. Jadi, jalan sebagaimana biasanya, iyaro sahabat jokkani, pas ka degaga, dega pintunna, tabukka bami makkota, masigi'na Nabitta. Tamai sahabat. Pas okkui pintue, rokoi Nabitta. Okkoniro yolona pintue tama katabbere, nappa roko. Pura mani roko, nappa jokka. Jaji rokoi, jokka rokoi, malala lokoro. Malala lokoro sampe mattettong. Iya, masammu. Pura mani mabbere selleng Nabitta. Nappa, Pak, iyatu Nabitta mukjizatnya, kelebihannya, pandangan ke depannya sama dengan ke belakang. Jaji pakkitello monrinna. Jaji de nai monri matanna Nabitta, tapi nite monri. Makanya itu ketika Daksur itu mengikuti Nabi tidak pernah balik. Nasaba naita memang. Jadi, Nissero Nabitta, purana mabbere selleng, makkeda Nabitta, "Niga iyaro na roko nappa jokka?" Makkeda, "Saba iya, ya Rasulullah, we, mitauka seddi ko massabboka. Na de nengka kasi uterlambat, nappaku terlambat." Makkeda Nabitta, "De, mudapi sempajangnge." Ah, berarti boleh. Tapi aja mo takkoana ruidi. Makkeda sia matu tengka topa tu sempajang makaleleng. Pada tau maccece ewe. Itu jadi, iya, itu. Jadi itu anunya, boleh itu, Pak, boleh. Karena ada yang pernah melakukan. Pada itu massabbo, biasa, Bu, engka mopa biasa runtu pakai. Dan saya tidak mengatakan itu salah. Karena memang ada dalil. Iya biasa te massabbo e, Bu, lai kode. Ikode itu. Abu Hurairah mana tu rubai? Itu, na berubah. Jadi, ko terlambat ki misalna, matengnga massempajang terlambat. Teppalai kode, iya rokko sideppe, tetap penreka jari makkohe. Bettuangenna dua rakang salah iyako. Itu, penreka jari makko, tappa nabala, Allahu Akbar. Nabala, suju. Jaji, engka memang mabbaca roko alena suju, nalellungi. Nalellungi. Nappa nadapi, nappa massamanni mabbere selleng. Makkoro pammulanna. Tapi Abu Hurairah terlambai, lai kode. Uli penrekanni jari, makkeda, "Salah iyako dua." De nano, nacciori moi Nabitta. Pura mani mabbere selleng Nabitta, nappa makkedde tambaiwi. Mapparote sia sabae, podangi Nabitta kada, "Engka sije makalelle akkedona." Magi anangka imonri mani nappa nasambungi, dena bala yonna, makkeda Nabitta, "We, iya tu lebbi makanja." Ah, sehingga itulah yang berlaku sampai hari ini. Jaji engka kamma tau taruntu ko leppangi massempajang, nabalai jolo apa asalaiang sirakang. Aja takkeda kata tau sala-salangi. Engka memang mo, tapi makkeda Nabitta iyana lebbi makanja'e narekko accuri mange. Ah, purapi mabbere selleng imangnge lao atau lao abio, nappa ko makkedde iko malai. Iya. Jadi, iyami tu ko to massempajang mangaribi, Bu, na asalaiang sirakang. Ka nappai sirakang tappa mattahayyaki to? Ka ko salaiangngi siddi. Ka dua rakang berarti rakaat kedua nappai di sirakang to mattahayyaki. Jaji ko to makkedde si matu to mattahayyasi. Mattahayya paccappureng. Purai matu itambai ciddi mattahayyasiki. Kan makkiro. Ah, mega tau salah paham tu. Nasengngi ko makkiro makkeda aja muattahayya, langsung no mala dua. Tidak. Jadi iyatu tahayya pammulatta deni rekeng. Tapi lolongang appalang. Jadi iya ko salaiangngi siddi, rakaat kedua mattahayyaki, attahayyaki. Tapi itu sebenarnya tidak terhitung. Tapi lolongeng appalanna. Jaji makkeddeki matu imangnge malai rakaat ketigana na imangnge, mattahayya situ. Attahayya siki okoro. Nappa itu dua rakang idi. Akkeddeni matu malai ciddi ero ketinggalangnge, nappa siki mattahayya paccappureng. Jaji tellung rakai onroi mattahayya. Aja takkeda, "Ega patu tahayyana." De, makkotiha, itu. Jadi, makkoro iya ko tadapi, kenro-kenroi tadapi sempajangnge, mesti takbiratul ihram mana jolo. Suju imangnge tadapi i, makkeda suju i tatama masigi, tatettong ko sape, takbiratul ihram ki jolo, nappa no suju. Makkotiha. Jaji tette itu libukka takbiratul ihram. Nah, kemudian, iya namega nakenna makkunraie. Engka mo wita tau panrita de napalaba, tapi iya ko Syafi'i tidak boleh. Iya mega. Iya sadangnge. Sadanna makkunraie. Itu bukan wajhun. Iya, termasuk aurat. Jadi, iya ko massali sapaki nagangka ko allongngewe, batal di sempajangnge. Ko Syafi'i. Iya. Ah, makanya upasengngi bua, ko meki amang, engka tu sali sapa pole Malaysia. Iya pake anu koe, engka ko pada kare-kare nagetta menre lokko sadanna. Engka itu matak, engka metto tajja itu. Ditarik makkos. Iya, makkiro telli. Nasaba yasengnge wajahun iyami okkoe. Cappa'na sadangnge. Iya yawana sadangnge lokko allongnge auratni. Nasaba taniana wajahun, karena sudah masuk leher. Ah, naiya tania aurat makkunrai itu rupanna mi. Ah, maegani nakenna. Manrasa ni. Iye. Jadi, engka tu salisapa tattutu makkobu. Engka memang to tu, engka igetta menre lokko e. Iya. Mega tu tau makkeda napakkaliali mi seddi mabbaca. Oke, justru itulah yang paling aman. Makanya, ko meloki aman, iyaro telli. De' tona masoli, Bu, di. Wedding mo, iya tu bahayana makkunrai e, nasaba dua tu, allonna siba ulua'na. Namo silampami ulua tapita, batal tu sempajatta. Apa iya tu ulua e aurat i. Jadi iyaro sara', kan ke sara'na sempajangnge aga? Menutup aurat. Tattutu aurat e. Iya ko pitai ulua e berarti batal i. Makanya engka tu makkunrai massalisapa, pita ko compo-compo ulunna e. Dena wedding itu. Batal i nasaba memang makanya pakai ki pelapis lebih aman. Iyopo bulu-bulu e halusu, yokko tania rambu asenna, bulu mi, sisala tu. Makanya bulu mata, bulu anning, bulu inga, bulu ceppi, ikan bulu maneng mi, tania rambut. Iya ko rambut, iye. Iya ko iya halusu, yokko bulu, de namarigaga pita iyaro. Iya mi narekko, apalagi ko engka salisapa itu, engka renda-rendana yase, engka diuluana menre tatto pada antena ya makko. Ah, masalah itu. Ah, iye. Jadi perlu ki matika. Perlu ki matika. Jadi, idi naro majelis taklim, iyana majelis taklim na ipodang, insyaallah. Malomo ni. Jadi, tausahakangngi menghindari itu. Ya. Engka memang to. Engka memang to tu balu. Ya, salisapa Malaysia mi ya wasengi. Apa rata-rata di Malaysia memang pakai itu karena mazhab Syafi'i. Ah, ko tomi tu di Indonesia maka gaya salisapetta. Iya, matingka-tingka keni renda-rendana. De namarigaga. Iya, de namarigaga. Ko nulle mui lakkai temmelliangengngi, de namarigaga. Namo 10 tingka na ko nulle mui melli. Iya to? Iya, iya. Dan tidak masalah, Bu. Pakailah pakaian yang terbaik ketika mau sholat. Iya. Engka pesenna gurukku ya, itu di tarekat. Makkeda iya nengka tau na napake mui pakeanna makanja e ko me massempajang, de nengka tu namasussa pakkalinonna. Iya nengka tau tuli lipa lusana mi napake massempajang, sila da to massappa dalle itu. Ah, iyana tu pada mui tu ko lai majjuma nappa sangalladda. Ajjasa lalo ko nak ko loko majjuma. Ajjasa ko. Ko de mu ajjasa, alai pakeammu kaminang makanja supaya magai madecengi wija-wijammu. Karena memuliakan hari yang dimuliakan oleh Allah. Iya, jadi makkeda itu tau panrita pahakikie, iya ko cia ko masussa pakkalinommu, de namacipi pakkalinommu, pake pakeammu makessingnge ko meko massempajang. Iya. Aja na iya moro daster, iya mo iya sussuang bolo, iya mato iya sussu. Iya mato iya sussuang pusa, iya mato na pakko. Iya manasi na bokka, iya mato ro nonroi. Nappa iya mato na pake lao massempajang aja. Iya, jadi gurutta. Iya itu. Jadi itu kuncinya. Mudah-mudahan itu pesan. Jadi mega tu wasiat-wasiat itu. Jadi, apalagi makkokkoe kan, dena nama, mega ni tau dena marejji pakeanna to. Iya. Pakeangnge makkokkoe namo tadduani lemari, apalagi majelis taklim, te cantikna bobonna ibu-ibu, tapi biasa tu tattellumpulo mi berubah sih. Baru ya, baru. Oh, baru, baru. Baru, baru Pu Imang, baru. Iya, nappa naipake, wah, Masya Allah. Iya. Iya. Jadi, iyaro de nassaraga, de namarigaga. Iya. Apa engka to tu maderri coddo gara-gara saraga. Apalagi tu ibu-ibu ko memang foto naseng, "Assu ko jolo iko, dena pada waju-wajutta, dena pada." Aja majaka si nyawana tu. Iya, iya ko engka lea waju-wajunna kada onri tengnga ko iko. Aja takkada assu ko jolo iko. Itu biasa tu kasi gara-gara makkoro na tersinggung, dena nalo mappengajian. Iya. Jadi itu kuncinya upasengi banyak hal itu, Pak Bu. Kemudian upasattoki, hati-hati sekarang itu penyakit ain. Itu penyakit ain non medis. Tania penyakit dottoro. Namo taccenneri maneng dottoro e tonroi mabbura, de to nasau tu ko penyakit ain. Itu penyakit pole okko matae. Ya ko engka aga-aga makanja ita, atau engka tau makanja ini ita natakko, dena mattasebbe massikkiri, itu ampe biasa ko tau na macantik to makkeda, "Masya Allah, Pak Puang Allah Ta'ala makkibuai." To makkeda, "Masya Allah, akkibuana Puang Allah Ta'ala roto." Jadi, ya ko engka tau irita na makanja ladda, makkedaki, "Masya Allah." Na iya mega tau makkokkoe, manontong pele Korea. Namo kapa ibu-ibu majelis taklim mega to. Termasuk kapa ibu ketua. Gitu. Jadi kadangkala melihat itu anak-anak kita ketika orang melihat, di situ jin masuk. Masuklah penyakit sehingga penyakit itu pada tau tama-tamangi. Maderri takkajenna bawang makkoe dessa kada lasaga polewi, itu ain. Pabburana tu dua, diruqyah. Tapi engka tau iruqyah de namesau ko ain. Iya ko tissemmui makkeda gara-gara iya nakennai ain e, tasuroi majjenne iyaro tau e, nappa tasuro dio. Talai wae jenne'na sibawa wae diona, tabolorengngi lekke'na iyaro tau nakennai ain, iyatu pabburana. Itu disiramkan punggungnya. Sesa wae jenne'na sibawa wae diona. Iyami ko deni risseng makkeda iya nassabari nakennai ain e, deni risseng to. Iyo poko risseng moi manyameng, isuro bammi dio majjenne nappa dio niala waena iyaro wae sesa dio nanappai boloreng lekke'na ero tau nakennai ain. Pajani, itu pabburana. Atau diruqyah, tapi tidak semua bisa diruqyah. Engka ko iruqyah berulang-ulang, paja jolo nappa rewa si, itu berat. Jadi perlu ki hati-hati makkokkoe. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, agi-agi. Engka tudang-tudangi, biasa ki kompuraki aga sanna, mappel, masserri, maga, tudang-tudangi, tappa engka hawa. Biasa tu engka anging mattappo, oh, macekke sedding. Aga ipo makkeda, "We, nyameng paga." Itu ndak boleh. Karena di situ bisa masuk penyakit itu, makanya makkedaki, "Alhamdulillah." Dena tamaiki itu. Jaji de tu nakkeda batto mata riolo kongka, "Pemali. Aja makkeda nyameng pasedding." Itu kan. Biasa iya tu tau mata kan tinggal ramo pero. Kan masih ada itu yang sekarang makkeda, "Heh, iya kongka nakenna ko matu cenreanging," makkeda ka cenreanging. Sebenarnya itu ain. Canreanging kan? Itu ain. Tuh. Jadi dia itu nanti bawang. Jadi ketika ada sesuatu itu kita lihat kadang, "Masya Allah," kita mengatakan, "Alhamdulillah," kita mengatakan, "Barakallah," kita, "Subhanallah." Begitu. Jadi kalimat-kalimat itu supaya kita terhindar. Iyanatu ampai kongka tau marepa takkajenna, iyanatu magampang natamai. Nah, ini penting sampaikan karena penyakit ini mulai banyak. De apa tu nisseng dottoro buraiwi? Karena bukan penyakit medis, makkeda metto Nabitta. Iyanatu ampai wettunna Nabi Zakaria, ini kesannya, Nabi Yakub, anakna melo tama itu melalui pintu, disuruh melewati beberapa pintu, makkeda aja na ciddi pintu monroi tama. Nasaba kan mageretta i anakna, Nabi Yusuf kan. Jadi makkeda aja lewat di pintu lain, jangan menyatu, nanti kau kena ain. Itu. Nggih, ampampareng gitu. Ampampareng. Natamaini lasa. Itu bahayanya. Dan ini penyakit banyak akan kena di akhir zaman. Nah, iya. Jadi upasengi, iyanatu ampai zikiri itu perlu. Ya, kongka aga-aga supaya tidak terkena penyakit itu. Menghindari. Engka motu ada zikir yang juga bisa kita amalkan, termasuk laqad ja'akum. Itu bisa. Dua ayat terakhir Quran surat Al-Baqarah. Amanar Rasul, itu juga bisa. Iya. Kemudian yang terakhir, sitengana ni. Jadi yang terakhir, upasengi, engka tu sikkiri, Bu, bisa kita amalkan. Tabaca ko puraki massempajang mangaribi ketellu. Tania je sikkiri, tasebbe. Tasebbena malaikat. Tasbihnya malaikat. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca iya tasebbena malaikae, namo pada eganna busawae okko tasi'e dosana, engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Iya pe kongka makkibua iya tassalang, de natassussu amala madecenna. Itu kelebihannya. Jadi tapalai cedde iyaro, de tona malampe, de tona maponco siseng. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Ah, iyaro. Jadi, tapala ni. Jadi, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Ah, iya. Jadi, iyana riaseng tasebbena malaika. Jadi, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati warruh. Nah, ya. Insya Allah, mudah-mudahan ada yang kita bisa petik. Tapannennungengi pengajiatta, Bu. Berapa kali? Satu kali satu bulan. Iya. Namo cicammi siulang. Apa maderri tu ko iya tosi ko minggu-minggui, cinampa nabosang. Iya. Pak, makkoro wita. Iyana pengajian ta usahakangi, pannennungengi. Makko metto tu semangat, aga lao mappangajian, engka tonang, engka to makuttu siseng lao. Purang je mappanguju na bakkitangnga. Engka to tu nengka nasemangat ladde, depa nassara na mena jokka. Iya, makko memang yasengnge teppa. Iya ko takko malem-malemmai teppa ta, tabacai la ilaha illallah. Tapi tapalamperiwi, aja takkeda la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha, aja tapalampe-lamperi, kadaki la ilaha illallah. Iya ko dena iyaro tabaca, baca Allah. Allah, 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 Allah. Itu yang menguatkan iman. Iya, iyatu sikkiri'na ruwe makkeda Allah. Iya ko sikkiri sukkuna la ilaha illallah. Tapi tapalamperi. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha, de, akkadaki la ilaha illallah. Nah, insyaallah. Itu jaddidu, pakabarui teppe'e dengan itu. Saya kira, iya, no pangoloangan. De to kami makkutana, Bu. Itu kagak di? Oh iya, silakan, Bu. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Iya. Mengenai masalah salat sunat, Bu. Iya. Seperti kita mau menunggu habis maghrib dan isya. Iya. Tapi pernah saya dengar juga, Ustaz, sebaiknya itu salat sunat dilaksanakan di rumah. Betul, betul, iya. Ya, bagaimana nih dengan salat awwabin kalau kita Iya. Betul, Bu. Terus dua, Ustaz. Masalah maksud tadi itu. Misalnya kalau kita misalnya langsung kita sujud, apakah sudah terhitung satu rakaat atau Ya, betul. Tidak begitu? Iya, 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 iya. Pertama, iyaro sempajang sunnae masero lebbi i narekko okkui bolae ijama. Masero lebbi. Makanya sholat sunat itu memang kebanyakan dikerjakan di rumah. Jadi yolona loro, makanja ko okkui bolae, ko de tona to terlambat massempajang loro. Yami ko deni dapi katabbere pamulanna imangnge ko okkui bolae jama lo sempajang sunna loro, okko lalo masigi tajama. Apa yase iya tu idapi katabbere pamulanna imangnge, naiya massempajang sunna. Jaji namo mattengngangngi massempajang sunna, Bu, nappai sirakanna kama tauwe, yakingngi makkeda de udapi matu katabbere pamulanna imangnge ko selesaikangngi sempajakku, tapappisau bani. Langsung talukai katabbere'ta, lepas. Kita mengambil saf, nasaba magi lebih utama mendapati takbir pertamanya imam dibanding dengan sholat sunat, kecuali engka dua sempajang sunat de' nawedding disalai. Namo kama tau jato tasalai kega sempajang sunat subuh sibawa wittiri. Aja tasalai. Kemudian, iya ko makkeda pekko ni awwabin e. Iya ko meloki jamai awwabitta ko bolae de' namarigaga. Tapi iya ko meki pakei mattajeng wettu mangaribi, tapi gau to iya tatajatti wettu isya ko masigi itu tidak masalah. Itu yang justru lebih baik. Nasaba engka haddesa qudsi, bahas sih. Ah, makkiro. Yang kedua, de' metto natareke, Bu, iya tu sujue. Nasaba mappammula roko e, ko de' tadapi roko e, asala iya memenni. Berarti iya ko suju de' metto nanibilang. Tapi iya ko katabbereki langsung taccori mange suju, talolongeng appalanna tapi tidak terhitung. Nah, makanya itu aja takkeda utajebbanni menre na matu. Taroni jolo makkedde nappa lao sambung. De', selama sempat mopi tadapi suju, kata takbiratul ihram ki, nappa langsung suju. Jaji iyaro bacaan sujudta talolongeng appalanna, tapi tidak terhitung, nanti dia harus diganti itu. Tapahanni, Bu, to? Iya. De' to nagaga, Bu. Oh iya, de' nagaga. Terima kasih. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.